Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, паддзахадон телеканалы эфир информацион рӕгъд абон студийы Чысиаты Алинӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Дыууын цыппӕрӕм майы уагъд ӕрцӕудзӕн Хуссар Ирыстоны адӕм ӕмӕ парламентмӕ республикӕйы президенты ӕрвыстӕг. Туаггуыры ӕнӕмӕнгхъӕуӕг гуырахст. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры кусын райдыдта туаггуыры станцӕ. Рауагъдон бонмӕ бацӕттӕ кӕнын. Скъола каст фӕуыны бӕрӕгбон уагъд ӕрцӕудзӕн дыууӕ этапӕй. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры кусын райдыдта туаггуыры станцӕ. Медицинон уагдоны куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ ацы комплексон системӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг гуырахстӕй ӕнӕкъуыхцытӕй ифтонг кӕндзӕн хосгӕнӕн уагдоны туаггуырӕй. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Цоциты Марианнӕйы репортаж. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры цӕттӕ у туаггуыр-аразӕн комплекс. Ног ифтонгад рынчындонмӕ ӕрластой майы райдианы ӕмӕ ӕрӕвнӕлдтой йӕ монтаж кӕнынмӕ. Ныр ацы комплексы фӕрцы хосгӕнӕн уагдоны туаггуырӕй ифтонгады службӕ кусын райдайдзӕн ӕмбӕлон ӕгъдауӕй. Иу сахат ӕмӕ дыууын минутмӕ туаггуырӕй йедзаг цӕвдзысты дыууӕ баллоны. Кислородная станция называется Провита-200, рассчитана на 200 литров в минуту с дополнительной закачкой кислорода в баллон. Далее уже будет все зависеть от трубопровода, готовности дальше системы на подачу кислорода. В принципе, завтра, я думаю, уже можно даже и потреблять. Туаггуырӕй ифтонгады комплекс нӕ республикӕйӕн самал чындӕуыд не мзӕххонтӕй цалдӕр меценаты ӕххуысы фӕрцы. Служба кислородного обеспечения, доставленная нами благодаря помощи меценатов, огромная им благодарность. Это две разные группы людей, сочувствующих проблемам Республики Южная Осетия. Доставленный резервуар на 8 тонн для жидкого хранения жидкого кислорода. Предоставленное в безвозмездное пользование огромное спасибо и этим людям, которые обеспечили функционирование газификатора на территории Республики Южная Осетия. Также мы не платим за него ни копейки. Проведены кислородные сети на деньги республики благодаря участию российской компании четко, вовремя, в срок, достаточно сложные технологические работы, которые заняли ограниченное время в период пиковой нагрузки по инфекционной заболеваемости. Ног станцӕ ӕрмӕст баллонтӕ медицинон туаггуырӕй нӕ йедзаг кӕны, фӕлӕ ма йӕ аразы ӕмӕ адӕтты иумиаг хызӕгмӕ дӕр, кӕцы пайда кӕнынц, ахӕм ӕххуыс кӕмӕн хъӕуы, уыцы рынчынтӕ. Ресурсы ее, они, ну, ограничены нагрузкой, назовем это, в обычное время, то есть станция не сможет обеспечить пиковую нагрузку, для этого есть гораздо более мощные, дорогостоящие, скажем так, комплексы, которые, ну, используются на территории Российской Федерации, используются и в других странах. Но на данный момент времени в республике у нас обеспечен и резерв жидкого кислорода. Станция будет вырабатывать определенный объем кислорода. Есть возможность складирования кислорода в баллонах в ограниченном количестве на случай непредвиденных обстоятельств. Я считаю, что эта ситуация в корне меняет ту хаотичность, которая присутствовала на момент повышения количества инфекционных. Медицинон центры ӕппӕт хайӕдты дӕр арӕзт ӕрцыдысты туаггуырӕй дихгӕнӕн хызӕгтӕ. Ӕмӕ-иу кӕд раздӕр хъуыдохӕмбӕлон рынчыны сынтӕгмӕ ӕввахс баласын, уӕд ныр та хызӕг цӕуы комкоммӕ уымӕ. Мӕ жидкий кислород йӕхӕдӕг вырабатывал кӕны трубар бахызти къулы, мӕ уырдыгӕй уже вырабатывал кӕны мӕ кислород уже мӕйдӕр иу у ардӕм шӕл прямо больницатӕм. Шӕл йӕ действие у афтӕ. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ ног службӕйы кусджытӕ уӕрӕсейаг специалистты ӕххуысӕй кӕй рацыдысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сӕрмагонд инструктаж. Туаггуыры медицинон концентратор фадат дӕтты, зӕрдӕ ӕмӕ дадзинты улӕфт ӕмӕ ӕндӕр низтӕй чи тыхсы, уыцы рынчынты сдзӕбӕх кӕнынӕн. Ацы ифтонгад ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у реанимацийы хайады ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у коронавирусӕй рынчынтӕн хос кӕнынӕн дӕр. Цоциты Марианна, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министры фыццаг хӕдивӕг Цоциты Алла паддзахадон унитарон куыстуат Югосмедпрепарат-ы кусджытӕн бавдыста куыстуаты директоры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Санахъоты Азӕ. Уый ацы къабазы кусы 35 азӕй фылдӕр ӕмӕ хорз зоны республикӕйы ӕфтиагон системӕ. Фӕстаг азта дзы уый ӕххӕст кодта куыстуаты директоры хӕдивӕджы хӕстӕ. Хуссар Ирыстоны адӕм ӕмӕ парламентмӕ республикӕйы президенты ӕрвыстӕг фӕфӕстӕдӕр ӕмӕ ӕвддӕсӕм майӕ ахаст ӕрцыд 24-ӕм маймӕ, хъусын кӕны паддзахады сӕргълӕууӕджы пресс-службӕ. Ӕрвыстӕджы Бибылты Анатолий бабӕлвырд кӕндзӕн ӕддагон ӕмӕ мидӕггагон политикӕйы фӕдыздӕхӕнтӕ, раразмӕ кӕндзӕн ӕввахсдӕр азты нӕ республикӕйы разылӕууӕг социалон-экономикон райрӕзты хӕстӕ. Рауагъдон бонмӕ кӕд нырма дыууӕ къуырийы хъӕуы, уӕддӕр ацы аз скъола кастфӕуджытӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц сӕ царды иууыл ахсджиагдӕр бонмӕ. Ацы азы фӕстаг дзӕнгӕрӕджы бон кӕд ӕмӕ куыд уагъд цӕудзӕн, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Плиты Янайы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Дыууын фӕндзӕм май нӕ республикӕйы рауагъдонтӕн кӕддӕриддӕр свӕййы зӕрдылдаринаг бон ӕмӕ йӕм уымӕ гӕсгӕ сӕхи цӕттӕ кӕнын райдайынц развӕлгъау. Лӕппутӕ ӕрцӕттӕ кӕнынц костюмтӕ, чызджытӕ та къабатӕ ӕмӕ раздарӕнтӕ, кӕцытыл стӕй ныффыссынц сӕ фӕндиӕгтӕ кӕрӕдзийӕн. Ивгъуыд аз пандемияйы аххосагмӕ гӕсгӕ санитарон домӕнтӕ хӕсгӕнгӕ, фӕстаг дзӕнгӕрӕг рауагъдонтӕн айзӕлыд къуындӕг уавӕрты. Приближается конец учебного года, праздник у наших выпускников 25 мая. У нас главный праздник, конечно, это жизненные линейки пройдут во всех школах. И будем прощаться со школой. Так, выпускники готовятся, конечно. Рауагъдон бал ацы аз ацӕудзӕн планмӕ гӕсгӕ офлайн режимы сыгъдӕг уӕлдӕфы. Бӕрӕгбон уыдзӕн дыууӕ этапӕй театралон фӕзуаты. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуан у сӕйраг организатор ӕмӕ алы аз дӕр бацӕттӕ кӕны цымыдисон концертон программӕ сюрпризтимӕ. Выпускной бал будет состоять из двух частей. Первая часть будет проходить на открытом воздухе на площади, вторая концертная часть будет проходить в театре, в зале нашего театра. Традиционная красная дорожка будет, конечно. Мы поприветствуем наших выпускников, потом пройдет парад на красной дорожке, дальше уже концертные номера. Ӕрсойты Зӕринӕ ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй фӕстаг дзӕнгӕрӕгмӕ цӕттӕ кӕнӕн куыстытӕ сты разӕй. Уыцы бонмӕ бацӕттӕ кӕнын хъӕуы сценӕ ӕмӕ равзарын хъӕуы мадзалы хайадисӕг артистты. Мы пока справляемся своими силами. Если понадобится помощь, мы, конечно, привлечем и другие организации тоже. В прошлом году, как было, нам помогали много министерств и ведомств, потому что была тяжелая ситуация из-за пандемии. Поэтому, а в этом году мы пока обходимся своими силами, дальше посмотрим. Рауагъдон бал у традицион мадзал, кӕцы фыццаджыдӕр нысан кӕны куыд рауагъдон фӕлварӕнтӕ фесты ӕмӕ фӕсте баззадысты скъолайы ахуыры азтӕ. Рауагъдонты иу хай та свӕййынц Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ дӕр. Афтӕмӕй ацы бонӕй дӕсгай ӕвзонг чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ рахизынц царды ног фӕндагмӕ. Плиты Яна Костаида Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъдабон. Компания «Мегафон Южная Осетия» алы аз дӕр хӕрзаудӕн акци ауадзы Стыр Уӕлахизы боны цытӕн. Ахӕм акци ауагъта ацы аз дӕр. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветерантӕн сӕ хыгъдтӕм ахынцыдтой фӕйнӕ 5000 сомы ӕмӕ сын бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ дӕр. Данная акция стала традиционной, потому что мы ее проводим каждый год. Это 8 лет подряд со дня основания специального тарифного плана «Ветеран», который был создан нашей компанией для того, чтобы сделать общение с близкими наших дорогих ветеранов максимально комфортным и выгодным. В этом году мы пополнили счета абонентов тарифного плана «Ветеран» на 5000 рублей. Мы, конечно же, поздравляем наших дорогих ветеранов не только 9 мая, стараемся уделять им толику внимания каждые праздники. К примеру, в новом году совместно с нашим генеральным директором Николаем Борисовичем Фирсовым мы лично посетили каждого ветерана, поздравили их от лица всего молодого коллектива нашей компании. Хотелось бы отметить, что сегодня мы в качестве таких памятных сувениров вместо открыток хотим им подарить лично каждому Деревянные изделия, которые лично своими руками изготовил руководитель отдела эксплуатации сети. Это наш, один из наших самых первых сотрудников Алексей Кулумбеков. Цхинвалы районы адӕмон театры артисттӕ хъӕуты цӕрджытӕн ӕвдисынц спектакльтӕ. Ацы бонты уыдон Зары хъӕуы цӕрджытӕн равдыстой спектакль Мӕ усы мад. Уый фӕстӕ та йӕ равдисдзысты ӕндӕр хъӕуты дӕр. Сценӕмӕкӕсджытӕ райгондӕй баззадысты адӕмон театры артистты арӕхстдзинадӕй. Цхинвалы районы адӕмон театр Зары хъӕуы цӕрджытӕн равдыста спектакль Мӕ усы мад. Хуыгаты Георы комедимӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль Мӕ усы мад у, сценӕмӕкӕсджытӕ иууыл тынгдӕр кӕй уарзынц, уыдонӕй сӕ иу. Пьесӕ фыццаг хатт ӕвӕрд ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны Ирон театры сценӕйыл. Сӕвӕрдта йӕ режиссер Бегуызарты Орзетта. Джена ӕмӕ Фена сӕ иунӕг чызгӕй сӕхицӕн ӕнхъӕл дӕр не сты, ӕххӕст ын кӕнынц ӕппӕт йӕ домӕнтӕ. Моймӕ цӕуын афон ын куы ӕрцыд, уӕд Заремӕ бауарзта Эльбрусы. Фӕлӕ сӕ уарзондзинады ныхмӕ у Заремӕйы мад. Уый йын раджы ссардта ӕндӕр хъӕзныг усгуры, фӕлӕ Заремӕ ӕмӕ Эльбрусы уарзондзинад тыхджындӕр разынд ӕнӕфсис фӕндтӕй. Сценӕмӕкӕсджытӕ спектаклӕй райстой стыр ӕхцондзинад ӕмӕ артисттӕн дзырдтой бузныг стыр къухӕмдзӕгъдӕй. Бирӕтӕ сӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, хорз уаид ӕмӕ сын ахӕм пьесӕтӕ куы ӕвдисиккой арӕхдӕр. Спектакльмӕ уыцы мад хуыцаубонизӕры та равдисдзысты Тъбеты хъӕуы. Черкъоты Регина, Джиоты Оксана, Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны Национ музейы ныр фӕндзӕм хатт хайад райсдзӕн ӕхсӕнадӕмон акци Музейты ӕхсӕвы ӕмӕ кусдзӕн 17 майы изӕры аст сахатӕй ӕхсӕвы фыццаг сахатмӕ. Ацы рӕстӕджы ардӕм уыдзӕн ӕнӕаргъӕй бацӕуӕн. Мы с удовольствием приглашаем гостей нашего города, также горожан, чтобы они посетили в ночь 17 на 18 мая Национальный музей нашей республики. Будет демонстрация Шикурай Фартек. Естественно, будут показываться фильмы. И экскурсоводы, естественно, будут проводить экскурсии в том числе. Так что милости просим всех гостей нашего города. Знауыры районы спорт ӕмӕ фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл хайад ауагъта ӕрвылазон спартакиадӕ. Хайад дзы райстой районы скъолатӕй цалдӕр. Ерыстӕ цы уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ уагъд цыдысты ӕмӕ уӕлахиздзаутӕ чи систы, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕйы репортаж. Знауыры районы скъолаты хсӕн организацигонд ӕрцыд спартакиада, цыран хайад райстой 40 сывӕллонӕй фылдӕр. Йӕ хайадисджытӕ сӕхи ӕвдыстой спорты алы хуызты, куыд зӕгъӕм, лидзынӕй, турникыл хиисынӕй ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕрвылазон спартакиадӕйы хайад райстой районы скъолатӕй цыппар, поселочы астӕуккаг скъола Мугут, Бехъмар ӕмӕ Терегуаны скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ. Спортивон мадзал сорганизаци кодта районы спорт ӕмӕ фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл хайад ӕмӕ дзы архайдтой ӕртыккаг классӕй фарастӕм классмӕ ахуырдзаутӕ. Домӕнтӕм гӕсгӕ сывӕллӕттӕ сӕ кармӕ гӕсгӕ хъуамӕ алыгъдаиккой 100 метрӕй 300 метры онг. Личный забег тарадзинадже ис эстафета среди школ. Чирамбула эстафета рита школа йӕхи ном разбасыдта. Перекладина хаис поддержан фидар разные тесты. Третья, шестой классмӕ. На шестая Девятый классмӕ. Чи сӕ фылдӕр сараза. Лидзынӕй дарддӕр ма ерысты хайадисджытӕ сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой ядро ппарынӕй, армӕй хӕцынӕй ӕмӕ шахматтӕй. Шахматтӕй хъазыдысты куыд кӕстӕр фӕлтӕр, афтӕ хистӕртӕ дӕр. Спартакиадӕйы хайадисджытӕн сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд абоны мадзал ӕмӕ загътой, ӕнӕрхъӕцӕй кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты радон ерыстӕм. Ӕз абон Спартакиады хайад райстон фыццаг бынат лизинӕй райстон. Эрин хӕсджынӕн Скъандербегмӕ сисджынӕн мӕхи турникӕн. Абон сӕм мероприятие уӕм бацахстон ӕртыккаг место ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕсти кӕд лыгъдыстӕм уый. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты дипломтӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Ядро ппарынӕй хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыста Денис Капанадзе ӕмӕ бацахста фыццаг бынат. Дыккаг уыд Левани Лодебадзе ӕмӕ ӕртыккаг та Къӕбулты Роман. Ацы спорты хуызӕй та чызджыты хсӕн фыццаг бынат бацахста Зӕгъойты Милена, дыккаг уыд Джиоты Алиса ӕмӕ ӕртыккаг та Къӕбулты Эммӕ. Спорты иннӕ хуызты та хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой Гатыгкоты Роберт, Левани Лодебадзе, Георгий Хараули, Коцты Дмитрий, Гаглойты Давид, Пухаты Спартак ӕмӕ ӕндӕртӕ. Шахматтӕй та фыццаг бынат бацахста Джиоты Генрих, дыккаг Джиоты Марат ӕмӕ ӕртыккаг та Икъоты Инал. Спортивон мадзӕлттӕй дарддӕр ма бацӕттӕгонд ӕрцыд равдыст дӕр. Уый бацӕттӕ кодтой сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны кусджытӕ. Отаты Алена, Остаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ ут 15 майы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хур боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы 15 градусы хъарм. Дзауы районы дӕр хур боныгъӕд, бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы 11 градусы хъарм. Къуайсайы ирд боныгъӕд, бонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы 10. Ленингоры районы хур боныгъӕд, бонӕй 26 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 12 градусы хъарм. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы ирд боныгъӕд, бонӕй 27 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 14 градусы хъарм. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.